Мы рады приветствовать всех присутствующих на торжественной церемонии открытия после реконструкции моста на девятом километре автодороги Горячеисточинская — Аргун, которая по поручению главы Чеченской Республики, Героя России Рамзана Ахматовича Кадырова, будет носить имя великого авлия Элаха Мола. ТӀай делар, хьуьжар йохар, Къуръан дитар, иза элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, даимана хьуна ял луш болх бу аьлла билгалбина, хӀара санна болу белхаш тӀаккха ахь дуккха а бина, хӀокху районехь а бина, махкахь а бина. Къаьсттина тхуна боккха а бу хӀокху районехь Ӏаш болу Элах молах тӀаьхьенах болу нах, цунна вирдехь болчу нахана хӀокху тӀай цӀий. Иштта хӀокху Элах молах цӀарах тӀай цӀе тилларна а хьуна Дела реза хуьлда, хӀокху махкахь бехаш болчу Элах мор муриди цӀарах а хьуна баркалла ала лаьа суна, Дела реза хуьлда хьуна, Дала ял лойла, Дала бекхам бойла хьуна. ПхийтталгӀа ду хӀара. 490 километр некъ бина вай асфальтировать. ТӀехьошара ду. Цхьаьна бехкаш бу, белхаш бина. Хьара санна даккхий тӀайш йина, еш йина, къайдира. Хала ма ду, деза ма ду, цундела. Суна Ӏийсана, хӀокху тӀехь болх бечарна массарна баркалла Дела реза хуьлда. Дала догӀна, шен Дала дой. Дала догӀна. ХӀара кхин а сов дохуьйту вай. ХӀара год чекхдолуш, тӀаьхьарниг объект ю догӀна, дӀавелча, Дала мукъ лахь догӀна, тӀедогӀуш кхин догӀна. Дела реза хуьлда вай. Адамашна оьшург хьашт кхочушдан, хӀинца Дала вайн. Рамзан Ахматович, хьуна Дела реза хуьлда хьошалгӀа, и ша берриге белхаш бечу хенахь, ахь тхан бара аьтто, бара тидам бахьана долуш, ша берриге белхаш ду хьуна. Напряжение бала белла хьуна, тхан цхьа а проблема ца хилла, тӀаккха Дала мукъ лахь. Юха шара иштта бийр бу аьлла дог теш ду тхо. الحمد لله يا الله، гечдехьа тхуна.